Tere! Minä olen Maarika Lips. Minä olen Ülle Mägmi. Me mõlemad õpetame Rapla ühisgümnaasiumis just eesti keelt ja kirjandust. Ja täna räägime võimalustest. Loovhariduse seminari viisime me läbi töötoa võimaluste võti, mille eesmärkiks oligi näidata, kuidas ühe tekstiga on võimalik mitut asja korraga teha. Selleks, et meeli avada, on mitmeid võimalusi. Näiteks on selleks asjad, mida saad tunnetada kinnisilmi. Ja kätte võttes, proovides nende raskust, nende kohevust või siledust ja püüdes ära mõistatada, millega on tegemist. See kõik toimub kinnisilmi. Ja nii me töötoas tegimegi. Ja siis hakkasime me loomaks kehastuma. Loomaks kehastumine on väga lihtne. Tuleb mõelda ainult oma eesnime peale, mõelda mis tähega see nimi algab. Minu nimi on Maarika. Minu nimi on Ülle. Ausalt. Ja. Minu algab tähega. Ja mina mõtlesin sellisele toredale loomale nagu Madu. Ja Madu teeb sellist liigutust. Pane nüüd tähele. Ja teeme koos. Maarika Madu. Ja kuna minu nimi algab Ü-tähega, siis mina teen nii. Ülle Ürask. Ülle Ürask. Seejärel saame me tegelikult rääkida oma lemmikloomadest. Ülle. Kes on sinu lemmikloom? Kass. Loomulikult kass. Aga missugune sinu kass on? Armas. Tark. Mõnus. Millised hääled sinu kassiga seostuvad? Nurrumine. Kas ta midagi sinu heaks head ka teeb? Ta aitab mind, kui mul on raske. Ja vaat niimoodi saab igaüks tegelikult oma lemmikloomast paarilisele rääkida või rühmas rääkida. Ja järgmisena hakkasime me töötoas sangu ääne kirjutama. Ja tegime seda näite najal, mida tähendab liblikas. Ja üks õpilastöö näide liblikast. Maarika, palun. Liblikas. Kerge liugle. Lendamine, tantsimine, liuglemine. Liblikas toob inimestele õnne, tiivuline. Sanguään tähendab seda, et igal real on teatud arv sõnu. Esimesel real on üks nimisena, teisel real kaks omadussõna, kolmandal kolm teo nimisena ja neljandal real on lause, mis väljendab mõtet, tunnet, emotsiooni ikka selle sama teema kohta ja nelja sõnaga. Ja kõige lõpuks on ühe sõnaga pealkirja sünonüüm. Ja kuna meie eesmärgiks oli kirjutada sangvään oma lemmikloomast, näiteks kassist, siis me mõtlesimegi need sangvaanid välja ja kõige lõpuks kirjutasime sangvaanid enda meisterdatud looma kujundile. Näite oma kassi ka. Minul on selline kass. Kass, armas, karvane, jooksmine, mängimine, nurrumine. Väike, karvane ja pehme on kiisu. Aga sul? Kass, karvane, rõõmus, nurrumine, jooksmine, magamine. Kassid on toredad loomad. Kiisu. Ja kui kõik kassid ja koerad ja muud loomad on valmis joonistatud, siis on kõige toredam nad tegelikult kuskile riputada. Ja kui neid on palju, siis saab meid rõõmsasti lugeda ja kõigil on väga hea meel. Järgmiseks me oma töötoas hakkasime tegelema ennustamisega. Ülle, mis arvad, millest räägib lugu pealkirjaga loomade päev? No ikka kassidest, ma arvan. Nii, ja kus need kassid elavad? Nad elavad korteris. Nii, on nad mustad, valged,
kirjud. Kirjud. Mm-hmm. Ja millega nad hakkama saavad? Nad tegelevad uute leiutiste avastamisega. Mm-hmm. Niimoodi saab tegelikult igasugust lugu alustuseks ennustada, et hakkaksid mõtted natukenegi jooksma ja ükskõik on nad lapsed või suured inimesed, et tekiks mingisugune oma seos. Seejärel saame me alata lugemisega. Loomade päev. Andrus Kivirähki raamatust Kaka ja kevad. Sügisel pidid lapsed jälle kooli minema. Ega nad hästi ei viitsinud, aga mis teha? Selline on kord. Istusid siis oma pinkides ja kiikasid igatsevalt aknast välja. Õpetaja nägi seda ja tal hakkas lastest kahju. Ta otsustas neid natuke rõõmustada. Homseks ma teile õppimist ei anna, ütles ta. Korraldame hoopis loomade päeva. Missugune võiks välja näha üks loomade päev? Ja nüüd on tegelikult väga hea kuulata igasuguseid arvamusi. On see loomade päev selline, et kõik toovad oma lemmikloomad kaasa? Või on see loomade päev selline, et minnakse loomaaeda? Või on see loomade päev selline, et kõik ainult joonistavad? Või ükskõik milline? Igal juhul fantaasia hakkab õpilaste tööle. Ja väga hästi hakkab tööle, sest siin on kõik võimalused antud. Nii nagu meie teema oligi, võimaluste võtti, siis leiame selle võtme üles. Ja järgmisena tegelesime töötoas murtud ridadega. Kõigepealt me meenutasime, mis on luuletusel iseloomulik. Riim, paigutus, vabad read, kõla, teissugusem sõnavalik. Ja siis me hakkasime selle sama looga, loomade päe, alguses tegelema. Nimelt me ladusime treppi. Loo alguse. Ja näide sellest võiks siis olla umbes taoline. Sügisel pidid lapsed jälle kooli minema. Jälle. Murtud ridu saab tegelikult edasi arendada ise oma luuletuseks. Ja see võib tulla ju täiesti poeem või kas või eeposki. Järgmine võimalus, mida ühe lemmikloomaga peale hakata, on teha temast üks luuleraamat. Näiteks luuleraamat kassidest. Kirjutada välja erinevate autorite luuletused, illustreerida ja ongi ilus näide lemmikloomast kassist olemas, käsitsi tehes. Ja täpselt samamoodi saab teha raamatukese või esitlusega e-keskkonnas. Kuhu võiks näiteks ühendada faktiteadmise selle looma või linnu kohta ja siis kirjutada oma loomingulise luuletuse, milles samamoodi on infot looma, linnu või muu kohta ja ka foto juurde. Niimoodi me lõimime väga erinevaid aineid, olgu see keel, olgu see kirjandus, olgu see loodusõpetus, arvutiõpetus. Ja oi kui palju võimalusi on veel. Järgmine võimalus on lasta otsida oma lemmiklooma kohta üks luuletus. Aga luuletused alati tekitavad sellise tunde, oh mis asja, iga jama mõtetu. Aga selleks, et üks luuletus hakkaks elama, on teinekord tore teda hoopis teistmoodi lugeda. Meil on siin Ilmar Trulli kontsert. Ja me proovime seda luuletust lugeda ühtmoodi. Ühtvõimalusmoodi. Nii, et me teeme sinna lõppu, aga siis kuulete, mida me teeme. Prügi kastis keset prahti. Njaa! Neli kossi laulsid pahi. Njaa! Huugasid toredaid huugasi. Njaa! See oli ilus ja suu jäi mul lahti. Ja kui kõik lapsed tegelikult niimoodi luuletust lugema hakkavad, siis vähemalt naeru on oi kui palju ja ehk hakkab luuletus neid ka kõnetama. Lisaks näokomuse võimalusele on teisegi näiteks lugeda seda kui vana kassi mõtisklust.
Või pesen käppa liigutusega. Või meelitavalt lipitsevalt. Või noore hulkurklassi kassi võimalusel. Et see on... tuleb täiesti loovalt suhtuda ja erinevaid võimalusi leida. Pärast luuletust on meil järgmine võimalus. Ja selleks on võimalus teha oma lemmikloomast kas fotonäitus või fotohalbum, ükskõik kas siis... pildistada ise. Just, või teha esitlusena või kasutada kõiki neid võimalusi, mis on interneti suurtes avarustes. Igal juhul meil kulus oma fotoalbumi tegemiseks selline 5-10 minutit. Aga see oli mõnus tegevus kassidest. Ikka kassidest, just. Ja oluline on muidugi see, et foto ei jääks ainult fotoks, vaid et fotol oleks oma allkiri. Ja taba. Just. Ja et kui neid järjestada, et siis seal peab olema ka mingisugune lugu. Ja selle loo järgi saabki suuliselt edasi veel rääkida pilt plus sõna kokku. Ja kuna selles loos on ka krokodill, siis järgmisena jagunesime me rühmas kolmeliikmelisteks grupmapidesteks gruppideks. Ja esimesele lehele joonistas esimene inimene krokodilli värvipliiatsitega oma fantaasia kohaselt. Ja värvis ka sinna tausta, nii nagu siin on taust natukene näha. Ja seejärel, kui see pilt oli valmis, siis andis ta oma töö oma grupikaaslasele. Ja grupikaaslane kirjutas siia peale teksti lähedale sõnu. Neid võib kokku leppida, kas 5 või 7, mis tal selle pildiga seostuvad. Kas need on omadussõnad, tegusõnad, nimisõnad ja täiendas pilti niimoodi. Ja edasi andis töö kolmandale inimesele. Kolmas inimene vaatas, mis on pildi peale joonistatud, mis on pildi peale kirjutatud. Ja siis oli ülesandeks kirjutada SMS. Ja põhjuse sai kõik sellelt pildilt. Kas see oli lohutuskiri, kas see oli hoiatuskiri, kas see oli armastuskiri SMS-ina. Väike teade, mis iganes? Mina arvan, et teda tuleb lihtsalt koju kutsuda. Kodus ongi kõige parem, ka krokodillidel. Just. Ja niimoodi saame me mitu kärbest ühe hoobiga. Joonistame, kirjutame, arendame mõtte, mõistmis, kuulamis, vaatamis, meelt. Ja seda kõike loovalt. Ja kuna loomade päevas oli ka kolmas tegelane, koer, siis me ei jäta tedagi tähelepanuta. Nimelt kuulame laulu, mille esitab Kristo Lillas. Ja meie oma kooli võist. Just. Laulu esitas ta laulu Karussellis ja see on Eleniidu sõnadele laul lapsest, koerast ja linnust. Õpilastele jaotatakse käste tekst lünkadega. Ja nad kuulavad seda lahedat, mõnusat, sõbralikku laulu ja täidavad lüngad. Ja seejärel kontrollivad, kui palju sõnu läks õigesti ja missugust tuleb veel kuulata, et kui esimesel korral ei taba kõiki sõnu, mäletad, me harjutasime ka päris pikalt, kuidas sõnu kuulata hästi. Siis teist korda ja kolmandat korda. Aitäh, kui kohast küll. No jah, võib küll olla. Ja selline võimalus on selle laulu ja selle koeraga. Ja tegelikult selliseid laulu ja teksti vahelisi võtteid on ju väga erinevaid, et see on lihtsalt üks väga palju. Ja kui lugu on kuulatud, lüngad on täidetud, siis on paras aeg natukene ka teksti peale mõelda. Mõelda. Ja vastata, sest et igal lool on oma sügav mõte. Mis siis tähendab see, et kui öeldakse, et eks ole iga lapse sees üks koer ju loomu poolest ees. Mis sa arvad? No, see on võibolla see, et lapses on koerustükid. Võibolla. Aga mis sa arvad, missugune on laps siis, kui tema sees on linn? Siis ta peab lennata.
Kaugele, kaugele. Kõrgele. Ah, nii. Aga miks on lapse elu kole, kui tal pole lindu ega looma? Aga siis on igav ju. Aha, ju kurb. Ja tegelikult sellistele küsimustele vastavad lapsed rõõmuga, et pigem ongi, et teinekord ei jõua kõiki vastuseid ära kuulata. Ja küsimusi saab mõelda veel ja veel ja veel. Ja nüüd siit saaks edasi jälle minna. Kas näitlemise, voolimise, kleepimise, jutustusega, luuletusega... Tantsimisega, ja joonistamisega. Referaadiga. Vastavalt sellele, kui vanadki lapsed on või kellega seda tegu tehakse. Niimoodi meie töötuba siis tegelikult kujuneski. Ja me lähtusime siis Andrus Kivirähki raamatust Kaka ja kevad võetud loost Loomade päev. Sealt saime me inspiratsiooni, kuidas alustada, sealt saime me inspiratsiooni, kuidas keskpaigas toimetada ja kuidas ka lõpuni jõuda või kuidas edasi minna. Need olid mõned võimalused, mis ei välista üldse teisi, aga selle loo kaudu saab näidata, et üks mõtte pojuke sünnib ja seejärel sünnib järgmine, et kokku moodustuks tervik. Ja ei pea kartma, et kõik peavad olema kas lasteaia ealised või veelgi väiksemad lapsed. Meie töötoas oli nii ülikooli õppejõud, kui lapsevanem, kui õpetaja, kui lasteaednik. Ja tegelikult oli väga vahva, et igaüks leidis meil enda sees üles selle linnu ja looma ja nassi! Oi! Igal juhul, mitte keegi ei peaks kartma olla aeg-ajalt laps, mõelda piiridest välja ja leida üles väga-väga erinevaid võimalusi. Loovalt. Just. Ja nii nagu on öelnud Juhan Viiding. Su sees on võimalused. Need on määratud. Määratud.